Sabat Jamatia Kila Amsaini Rayo Kamini Takuk Koroksa Belaike Football thwngani krwng Bo India Hakotorni Under 17 International Team India ni kemo ringjakha selection ni bangai o video no nai tongnai takhu bufuk jotono angkoyo sung bono chubalaya nuje mansa tei o video no share khailebana hinke phadi sung boni nukhungni koktwma rok kisa sung mangpuliwo naine legana Sabat Jamatia ni nukhung borok belaike korija boni asai song tongo khorok broi bono okra tei boni sai kusu gotham tongo boni bupha anghe boini yakul wngwi chajanai belaike kosto ni bisingtwi borok ma tongnai jao haidi ingkhe sung boni certificate rok kisa nailegana football thwngmani kwcharo nogo phaikha angkhe boni nai tei boni chusubai nbo mai rok sao tei beba kogno no share khai tei bo khatong thokmabai no khasrangmabai no nokni nokhorkha buma bufa nai susu parani okra chakra chrai khonai joto bai no malaikha tei okra rokni hamari nawi bo nokni nokhor